Hello NNC viewers khan, first te upcoming Femina Miss India 2024, jun Mumbai te October 16 la din te schedule din ase. Etu te Chentiren Jamir tu hoishile moikhan Nagaland state represent kuribo enika koi ase. Tai tu hoishile 21 years tha time te Miss Nagaland 2022 te second runners up ulaisile. Chentiren Jamir, kun chukri tu hoishile 23 years ase, tai sociology te masters degree pursue kuri ase hoishe. Aru tai ekta social activist hobo mon jai enika koi ase. Zeliang Students Union khan pra Peren district te teachers transfer kuri dia laga issue te etia indefinite protest shuru kuri dishina koi ase. Teachers khan without replacement transfer kura tu hoishile etu fundamental right to education laga ekta violation ase enika koi ase. Aru etu move tu hoishile ekta academic cruelty bi ase enika koi ase. Tahan pra koi ase ki etu bar Department of School Education pra August 2024 te juntu teachers khan la rationalization process loina teachers khan yate pra tate enika transfer kuri dikhishe. Etu te tahan pra koa tu hoishile tahan la well performing government schools khan te mathematics aru science teachers khan without replacement transfer kuri dishina koi ase. Etu move pra tahan la pasta government schools khan tahan la district te affect hoishina koi ase. Etu hoishile government middle schools Pongwa te thaka, Kalwa te thaka, aru Mpai te thaka, aru government high school Malwa aru Tening te thaka, pronunciation galti thakile moi maaf kuribi. Etu move pra students khan laga pura career te etia impact kuribo enika koi ase. Tahan pra etu laga opor te School Education Department ke Principal Director ke September 9 la din te bi likhishe koi ase, etu immediately rukhabi koina. Etu la opor te Deputy Commissioner lo te bi 23rd September la din te kotha kurishe koi ase. Juntu te tahan la side pra etu assurance dishe koi ase, tahan juli sai dibo na. Hoile bi etia October 8 la deadline khotom hoa piche te bi eku move loa na dikhi na tahan tu hoishile etu khushi napai na etu ekta discriminatory ase koina tahan pra etu la opor te students khan la academic career lo te khelibo na dibo koina tahan pra etu move loishina koi ase. Tahan pra tahan la district te sob educational offices khan etia bon kuri dishina koi ase. Etu hoishile district education office, sub divisional education offices khan milai na etu tahan la demands meet nakura tak etu tahan indefinite period karne bon rakhibo enika koi ase. Students khan la education tu hoishile prioritize kurile karne koi ase. Aru kiman ta transfer order issue kuri dishe etu immediately withdraw kuribi enika koi ase. Lamhai Namdi KV village la majot te etu para fresh border tension juntu ulai dikhishe. Etu loina Peren district la side pra authorities khan pra section 144 lagai dina thakishe. Etu hoishile tate manu khan jama hobo napara laga order dina thakishe. Etia khobor ahi ase phale Chumukedima side pra bi Police Commissioner Dimapur pra etu prohibitory order tu hoishile issue kuri dishina. Etu hoishile manu khan jama hobo napara laga, weapons khan dhuri na berabo laga border areas khan te etu with immediate effect impose kuri dishina enika koi ase. Package drinking water business Living Water koina etu la driver handyman ke October 10 la din te Naga United Village Chumukedima te pra bhitor manu khan pra kidnap kuri loishina koi ase. Etu hoishile dhuri loishina koi ase. Etu la opor te khobor ena bi ahi ase ki etu laga malik ke bi paisa demand kurishina, extortion kurile koshish kurishina. Etia etu incident la opor te various organizations khan pra etu hadsa tu condemn kuri ase. Diphupar Naga Youth Organization pra tu hoishile koi ase ki tahan la organization tu hoishile one government one tax te hi khara ase koina. Aru tahan tu hoishile enika condition bia hoi jai thaka te etu chupchap na bohibo enika koi ase. Tahan pra etu la opor te kun culprits khan involved ase etu manu khan tu hoishile joldi dhuribole karne law enforcement agencies khan lote koi ase. Jodi etu te tahan fail kurishile tahan nijor course of action lobo ena koi ase. Etu la opor te etu kun bhitor manu group ase etu la opor te Diphupar village te tu hoishile tahan non cooperation etu tahan chuli face kuribo enika koi ase. Ao Youth Forum Diphupar khan pra tu hoishile etu abduction tu condemn kurina koi ase ki tahan la community laga duita members khan ke enika abduct kuri loa etu hoishile duita Ao manu ke enika dhuri loa tu hoishile etu manu khan la majot te bishi bhoi ani dishe aru bishi disturb kurishe na koi ase. Aru etu ekta manu la majot te etu security nathaka la ekta situation paida kuri dishe na koi ase. Aru peaceful environment bia kurile koshish kura la ekta move ase na koi ase. Etu te kanun lo te etu la opor te bhal para investigation kurina right action tu hoishile lobole karne koi ase. Foothill Ao Youth Organization pra bi etu kidnapping tu hoishile condemn kuri ase. Aru sob right thinking citizens khan ke etu condemn kurile karne koi ase. Etu ki community la manu bi hobi enika move tu hoishile thik nai koina etu te kanun lo te bi etu manu khan tu hoishile dhurina thik pra sajai dibole karne koi ase. Etia khobor ahi thaka hisab te jaishile etu Niki led NSCN-K khan pra etu duijon tu hoishile abduct kura la ase enika koi ase. New Market Ward 19 GB Khekishe Aye pra imposters khan ke warn kuri ase. Tai pra chinta jatai koi ase ki New Market te kunba criminals khan tu hoishile tate la resident ase koina, tate la manu ase koina enika ulta pulta kam khan te engage paishe enika koi ase. Etu hoishile illegal activities khan te tahan ke dikhishe enika koi ase. Etu la opor te tahan kunba cases te abduct kuribole koshish kurishe na koi ase. Etu hoishile manu khan ke dhuribole bi koshish kurishe enika GB pra koi ase. GB pra etu laga opor te law enforcement agencies khan lote etu manu khan tu hoishile verify kuribole karne koi ase. Tahan la address tu hoishile authenticate kuribole karne koi ase. Kile koile tahan laga khilaf tahan legal cases khan bi New Market pra paishe enika koi ase. Etu la para etu manu khan tu hoishile New Market la legitimate residents ase koina tate bishi confusion create kuribole koshish kuri ase enika koi ase. Etu te law enforcement agencies khan lote etu jaldi sai dibole karne koi ase. Etu la para Hindu community manu khan ke Durga Puja la greetings dina koise ki enika festive la time te kun manu bi enika illegal activities khan te engage na thakibole na. Etu te hoishile specially modu khaina enika ulta pulta behavior kura na thakibo lage enika koi ase. Public khan para etu responsibly etu festive tu hoishile manibo lage enika koi ase. Naga Council Dimapur khan para newly elected TMC khan lote kunba matters la opor te appeal kuri ase. Etu tu hoishile sanitation nishina, manpower management, price control aru security loina. Yate report tina koi ase ki manpower related te hoishile NCD khan para koa tu hoishile notun TMC la under te 400 nishina employees ase ena koi ase. Juntu te khali 100 nishina tu hi sanitation work te engaged ase ena koi ase. Or assign kurina ase ena koi ase. Aru bishi bhag majority dusra employees khan tu hoishile clerical duties te lagai na ase ena koi ase. Etu te pura TMC la workforce tu hoishile ekbar kun manu tu ki kam kuribo tu pura rationalize kurile bhal hobo enika tahan para suggest kuri ase. Etu la opor te TMC ke ini random appointment nakurile karne koi ase. Already overstaff hoina ase. Etu laga opor te fresh appointment nalobole karne koi ase. Kile koile NCD khan para koa tu hoishile TMC laga bishi bhag paisa 1 crore opor tu hoishile etu excess staff salary te jai jai na koi ase. Etu te juntu development kam karne paisa aise, etu tu hoishile tate use nohoina salary te jai jai thaki ase enika koi ase. Etu te price control la opor te hoishile NCD khan para koi ase ki specially essential commodities khan laga achanak para price uthi thaka tu hoishile etu TMC khan para sabo lage ena koi ase. Aru tu hoishile moikhan la neighboring state Assam lote at par rakhibo lage ena koi ase. Security loina hoishile etu proper street lights khan install kurile karne koi ase. Aru strategic locations khan te CCTV camera lagabo lage enika koi ase. Western Angami Public Organization para tu hoishile ekdam oppose kuri thaki ase etu Kohima Pedi Peren Road, juntu tu hoishile Defense Minister Rajnath Singh para aha kali October 12 la din te inaugurate kurile ase. Tahan para koa tu hoishile etu rasta complete hua nai, banai na complete noha agey te etu kile inauguration kurila ena koi ase. Tahan para tu hoishile etu move tu oppose kuri ase. Koi ase ki enika Border Roads Organization project sevak khan para public laga safety karne chinta na dekha. Etu hoishile pura rasta banai complete nakura agey te etu inaugurate kura tu hoishile etu thik nohoi ena koi ase. Etu ekdam irresponsible aru etu ekta ekdam unacceptable ase enika koi ase. Etu rasta juntu jaga te bishi bridges khan bi etia pura banai ready hua nai. Jaga jaga te black topping bi hua nai. Juntu para public khan bishi dukh pai thaki ase. Etu rasta banai complete noha agey te etu inaugurate kura tu hoishile etu thik nohoi aru etu move tu hoishile nalobole karne koi ase. Etu la badli tu hoishile rasta first banai complete kuribi ena koi ase. WAPO khan tu hoishile etu laga opor te tahan sai thakibo enika koi ase. ACAUT Nagaland khan para state government ke accuse kuri koi ase ki North East Frontier Railway khan para Dimapur railway station tu hoishile world class facility te upgrade kuribo koa piche te bi, develop kuribo koa piche te bi tahan la commitment lack kuri ase koina. Etu ACAUT Nagaland khan para koi ase ki center para 283 crore tu hoishile etu train station upgrade kurile karne, redevelop kurile karne fund allocate kurina ase enika koi ase. Juntu te Dimapur railway station te etu kam tu hoishile April 30, 2024 te hi shuru thaishe na koi ase. Hoile bi state government la side para illegal settlers khan evict nakura karne etu delay kuri thaka karne etu project tu hoishile etia tak nahoina ase, shuru nohoina ase ena koi ase. Ki jane etu tu hoishile reschedule bi hoishe pare ena koi ase. Dimapur railway station tu hoishile bishi time para tate development kam hobole thaka laga etu deprive hui thaki ahi ase enika koi ase. Aru moikhan North East te saishe koile etu second highest revenue generate kura station ase enika koi ase. Etu project tu hoishile shuru kurile karne etu railway station tu hoishile expand kuribole ase. Juntu te land encroachers khan laga issue ahi thake. Etu te koi ase ki illegal land encroachers khan kun khan etu railway station laga osor te nohoile railway line la osor te enika tahan ghor khan banai loishe. Etu evict kuribi na koi ase. Nagaland government lote duita option ase koi ase. Ekta tu hoishile tahan ke hatai dibo laga or dusra jaga te etu railway station tu hoishile shift kuribo laga. Juntu hoishile Thaiku Block 7 or beyond koina koi ase. To duita te ekta bi etia government tu hoishile decision lobo napari na ase na koi ase. Government tu hoishile etu te ekdam slow kuri thaki ase enika koi ase. Government la side para etu la opor te jaldi action loa nai koishile North East Frontier Railway khan tu hoishile ki jane etu project tu hoishile cancel bi kuribo pare na koi ase. Aro etu laga paisa tu hoishile dusra station lote Assam te jai jabo pare na koi ase. Aro moikhan Dimapur station tu hoishile just ekta mere transit station hui jai thakibo, juntu jate manu khan travel kurile karne Assam te jabo lagibo, saman load kura unload kurile karne Assam jabo lagibo ena koi ase, juntu para Nagaland manu khan hi loss khabo ena koi ase. Etu te government tu hoishile tahan rule of law uphold kurina jaldi etu sabole karne koi ase. Etu tu hoishile illegal encroachers khan ke evict kurile karne koi ase. Unauthorized structures khan banai thaka etu bhangai dibole karne koi ase. Aru etu mati tu hoishile Indian Railways khan ke jaldi hand over kurile karne or dibole karne koi ase. Khobor ena bi ahi ase, Nagaland government tu hoishile etia center lo pra rupees 1014 crores tax devolution te paise enika koi ase. Etu bi apni khan la information karne janai di ase. UFC MMA khan te interest thaka manu khan karne ekta khobor ase. Etu hoishele November 2 la rati te Tribe Fighting Championship khilibole ase ena koi ase. Etu hoishele Tribe FC Fight Night thakibo ena koi ase. Dimapur te Indoor Badminton Stadium, DC Court te thaka, tate khilibole ase enika koi ase. Etu hoishele ekta mixed martial arts laga fight hobo, competition hobo. Juntu te fighters khan la majo te ekjun ekjun ke mari na jitibole koshish kura la dikhibo. Etu la pura details sabo jaishele moi link description te di rakhi di ase. Etu laga ticket la dam kiman hobo hoishele, etu hoishele 699 para start kurina 6000 tak jabo enika koi ase. Etu moikhan la morning khobor hoishele etu khotom kuri ase. Last tak sai manu sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor etu na update lo de aro log kuribo.